halo semuanya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bertemu lagi sama aku di channel YouTube alam lebih oke jadi hari ini aku akan e, memberitahu kalian bagaimana cara memelihara kadal hijau ini oke kalau kalian merasa gimana caranya tonton terus videonya sampai selesai harus punya kadalnya terlebih dahulu. yang kedua kalian harus menyiapkan si kandangnya. nah ini aku sudah ada kandang dan juga sudah ada kadalnya ya. jadi aku mau share ke kalian pengalaman aku e, ketika memelihara kadal emerald trisking ini. namanya agak-agak sulit ya penyebutannya. jadi kita buat saja kadal emerald. nah ini sudah aku buat. ini tidak ada kuncinya. jadi sebenarnya dia tuh takutnya dia ke kesini terus bisa ngedorong gitu karena cuma pakai magnet dong kan nah ini aku pakai ini lakban, lakban gitu nah ini dia kadalnya kadalnya e, namanya juga emerald trisking ya jadi dia lebih e, terbiasa di atas pohon gitu bertengger gitu kan jadi, dia di atas pohon kalau misalnya ke bawah tuh ketika dia cari makan saja nah, itu kalau di habitat aslinya makanan di habitat aslinya biasanya sama seperti kadal yang kemarin aku review tuh kadal apa namanya kadal kebun ya kalau kalian mau lihat silahkan tonton video aku sebelumnya uh, di uh, dia mereka makannya makan serangga-serangga kecil nah ini juga biasanya kalau aku yang melihara sekarang aku kasihnya kalau nggak ulat hongkong kalau nggak kecoa, dubia yang aku pelihara, penakuan boxing juga, guys. Kalau kalian mau lihat, silahkan tonton di videonya. Atau dulu juga, e, kalau nggak salah kita pernah yang, e, apa namanya, fakta, pelihara, fakta pelihara, fakta unik. atau fakta unik. Ngebahas tentang fakta unik si kecoa, dubia ini. Jadi, kalau ke, eh kecua, ke, ke si kadal ini. Jadi kalau misalnya kalian mau nonton silahkan tonton dulu fakta uniknya seperti apa Biar ketika kalian punya kadarnya tuh nggak bingung lagi gitu Oh kok dia punya kelakuan seperti ini sih kok punya? Nah itu kan ada fakta-fakta uniknya gitu Dia tuh seperti ini seperti ini. Nah yang ketiga kalian harus cari tahu dulu tentunya gimana sih cara melihara Atau gimana sih di, di habitat aslinya terus juga Hmm, kalau dipelihara sama manusia gimana sih dia itu gitu jadi harus cari tahu dulu ya cari cari tahu atau misalnya kalian boleh tanya tanya sama teman teman kalian yang sudah uh, pernah melihara kadal kadalan gitu kan atau juga tentunya sekarang mah zaman digital ya jadi kalian bisa nonton youtube aku atau youtube youtube hewan hewan yang lainnya gitu kan atau juga bisa kalian searching searching sendiri di website kita alamluspi.com ya sebenarnya kalau searching di Google pun kalian sudah pasti banyak banget ya gimana cara merihranya cuma kan kalau dari Google tuh kayak uh, kurang gimana gitu ya kurang meyakinkan gitu karena kan kadang cuma ada fotonya saja atau kurang gitulah intinya dibandingkan dengan video YouTube seperti ini kalian bisa lihat kalian juga bisa tahu seperti apa gitu kan tutorial dan sebagainya jadi ini sudah aku munculkan nah ini juga aku mau kasih tahu dulu sama kalian tentang si the Emerald Tree King ini nah untuk klasifikasi ilmiahnya aku taruh di sini ya klasifikasi ilmiah karena banyak banget ada beberapa ada mulai dari spesies dan sebagainya aku malas banget kalau kalian mau baca juga kalian bisa baca di google ya oke okay. terus ya terus uh, ini ini sama seperti kadal yang kemarin kita bahas kadal kebun jadi ada dua pas eh, ada satu pasang satu jantan dan satu betina yang ini yang pernah Ya, yang ini yang pernah bertelur ya kan. Yang atas. Oh, satu yang atas doang bukannya ada dua telur? Oh, dua duanya atas. Oke, salah berarti. Jadi guys, kita punya beberapa beberapa jenis kadal. Terutama kadal yang cukup kalian lihat di pinggir-pinggir sungai, ada di belakang aku. Yaitu kadal biawak Berisik dulu diam dulu ya aku punya biawak juga kebetulan itu dari unboxing juga ya kalau kalian nonton silahkan nonton videonya nah ini sudah pernah aku videokan di kalau kalian mulai keseruannya video-video lucunya terus juga gimana dia makannya kalian boleh lihat di akun sosial media aku di sini ya ada di tiktok ada juga sendiri video udah aku taruh taruhin video-video lucu ketika dia makan benar, -benar gimana sih makannya dia minum atau enggak dia butuh minum apa enggak ya aku taruh di sini nah sekarang kita akan uh, lebih ke intinya ya gimana cara melihara kadal emerald rizky ini ya oke kita lihat saja ke sini oke ini dia kandang yang aku buat ya jadi ini suamiku yang buat bukan aku guys aku tidak sanggup untuk membuatnya ini dia ya jadi itu aku buat sedemikian rupa kalau misalnya si kadal ini kan dia tidak menggali ya lebih ke biasanya ada di atas atas ini nih atas dia kalau ke bawah kalau misalnya aku buka aja pintunya atau kalau mau cari makan aja baru dia ke bawah turun biasanya suka ada di sini atau enggak di sini nih di situ nah karena beda ya beda yang sama yang tadi kalau kadal kebun tadi dia spesiesnya ada di bawah tanah dia lebih kayak menggali nah kalau yang ini jenis kadalnya itu biasanya ada di atas pohon-pohon sini makanya aku banyakin pohon-pohon uh, di atasnya ya kalaupun kalian nanti mau uh, pengen pelihara kadal tapi nggak nggak bisa nih belum sanggup maksudnya buat beli apa namanya, akuarium yang sebesar ini nah boleh aja pakai akuarium biasa seperti yang di sini yang kosong, yang ada pohon sukulennya ya, situ terus tinggal kalian pakaiin ini deh, dahan-dahan eh, kayu yang kalian cari aja di luar lah banyak ya, pohon-pohon kayu yang penting dia bisa eh, apa, lebih lama tinggal di atas pohon ini, karena dia kan kalau di habitat aslinya biasanya memang seperti di atas pohon, gitu kan Nah, tuh hewannya tuh. Tuh hewannya aku zoom dulu, Zoom. Nah, hewannya memang seperti ini, guys. Tuh dia cari makan, tuh dia lagi cari makan. Kebetulnya belum aku kasih makan. Karena aku belum beli jangkriknya Sebenarnya ada sih kecoa. Cuma uh, nanti aja aku kasih makannya. Ya. Oke, okay, itu dia kadalnya. Oh iya, aku lupa yang satu lagi kemana? Yang satu lagi sudah uh, meninggal, <laughs> sudah mati karena waktu itu kita pergi ya, pergi lama ya, uh, pergi lama terus. Kayaknya mungkin dia nggak uh, tahu kenapa ya sakit. Terus juga pas waktu itu juga udah sempet kurus juga sih, tapi ya tidak tertolong. Jadinya mati satunya itu seperti itu sakitnya aku nggak tahu kenapa karena ini kandangnya itu guys kalau kalian melihara nih kandangnya ini harus lebih eh, harus kayak lembab gitu ya harus lembab terus juga kalau misalnya panas lagi cuaca panas karena ini aku pakainya kaca jadi kalian harus pakai eh, kayak kipas angin gitu buat mendinginkan suhunya ya buat ngatur suhunya atau pakai apapun itu yang biasanya lebih ini nah terus apa lagi ya hmm itu aja sih nah terus jangan lupa juga pakai ini nih ini udah kotor banget guys aku biasanya pakaiin air minumnya soalnya dia butuh air minum guys oh dia mau keluar tuh, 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 tuh. nah ini dia licin banget kan guys ini jenderal putih ya? nih aku nggak tahu dia mah nggak bisa dilihat ya kayaknya uh, kok berubah ya warnanya ya oke okay, intinya seperti itu ini kadalnya guys ya lucu banget tuh nah ini ini ini, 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 ini. Seperti itu nanti dia langsung ada di atas sana nah. Kalau misalnya kita lagi Pergi atau baru datang Dia biasanya ada di atas sana Dia jarang banget ke bawah Kalau ke bawah pasti kita buka doang pintunya Oke nah ini juga media-media Ininya udah aku Taruh ya kayak mulai Dari medianya ini aku ubah e, Jadi apa dicampuran segala macem Terus juga ada daun-daunnya Terus juga tidak lupa kita e, Kasih Apa namanya kecil-kecil Springtail, ya. Video springtail sudah pernah kita buat dan e, fungsinya springtail untuk apa sih kalian boleh lihat di YouTube aku di video aku sebelumnya, oke? Okay? Itu kepalanya nongol Nah, jadi gimana guys? Kalian sudah tahu kan cara memelihara kadal emerald trisking. Nah, kalau misalnya kalian sudah tahu, e, kalau tertarik gitu kan, siapa mau tertarik sama kadal emerald trisking? bolehlah beli tapi nggak diaku ya karena kita lagi kosong jadi e, kalian cek-cek aja terus juga kalau sudah mau sudah punya boleh DM kita atau komen di bawah e, untuk cari tahu gimana caranya melihara atau gimana caranya hmm, kasih makan dan sebagainya boleh tanya-tanya aja ya atau sharing-sharing sama kita kalau ada yang pernah melihara terus juga Oh uh, kayaknya itu nggak perlu deh itu nggak perlu deh gitu kalian boleh kalian komen di bawah ya ceritain pengalaman kalian ketika kalian memelihara Kodal emerald trisking ini oke okay? terima kasih sudah menonton videonya sampai ketemu di video aku yang akan datang terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.